Järgmisena meie ees psühhoanalüütik Endel Talvik, kes räägib meile kasvatusalaste hoiakute tekkimisest läbi mütoloogia. Mul on hea meel, et mind kutsute siia rääkima. Ma ei tea, kui hästi see minu tekst tegelikult sellesse tänasesse päeva või tänasesse konteksti üldse sobib, sest ma ei räägi ainult armustusest. Ma räägin ka sellest, et kui palju on vaja nagu seda teist poolt ehk isaprintsiipi. Ma arvan, et keegi ei vaidle sellele vastu, et see looduse jagunemine kaheks, emas ja isaks pooleks, et see on nii palju meie kultuuri sisse kirjutatud, meie mõtlemisse sisse kirjutatud, taimed, loodus, kõik on. Igal pool on emas ja isas pool. Ja mütoloogias on täpselt samuti, et Hera ja Zeus esindavad nagu kahte poolt. Ja võib-olla meie siin Eesti nagu piirkonnas ei adu väga seda, et tegelikult on väga paljudes keeltes kõik sõnad on sooga nagu ära määratud. Et meil on selline hästi nagu advanced ühiskond, meie kogu aeg oleme juba hästi sooneutraalsed. Aga mujal on see siiski väga, väga jagatud, et aknad, lilled, kõik on sooliselt määratud. Ja ma arvan, et siit tulebki nüüd ka siis see, et me võime vaadata Zeus ja Herat kui sellist jumalate perejuhte. Ja oluline on see, et neil on pere. Enamus jumalaid olid nende lapsed, kas siis ühtepidi või teistpidi. Ja omet ei saanud nad alati väga hästi läbi. Et Zeus oli liiga seksuaalne, aga vähe sellest, et ta oli seksuaalne põhjustas Heras väga palju armukadedust ja ajas naisi taga. Tema probleem oli ka see, et ta oli väga isepäine. Ta kogu aeg tahtis midagi, nõudis midagi teistelt ja see ärritas Herat, aga ärritas ka teisi jumalaid ja vahepeal õnnestuski jumalatel teha, Olympus jumalatel teha väikene mäss ja Zeus kinni siduda. Zeus seuti kinni ja mõnda aega oli täielik rahu maailmas. Midagi ei juhtunud, midagi hullu ei toimunud, aga midagi halba ka ei toimunud. Et kõik oli selline nagu paigal ja seisis. Ja siis tuli see selline hekatone eir Briareius. Me näeme teda seal all, see on see tema pea, üks peadest. Hekatone eirid olid müütilised olendid, kellel oli 50 pead ja 100 kätt. Ja tema kuulis, et Zeus on hädas, tormas kohale ja tänu oma sajale käele suutis ta siis Zeusi lahti siduda. Zeus haaras uuesti võimu ja seal on näha siis, et ta karistab mingi teisi jumalaid ja võidu jumala annab talle nagu selle aujärje või sellest kuulutab talle seda kuulsus seal. Aga Herat karistati erilisel viisil. Hera, teiste karistused olid väiksemad, aga Hera riputati siis taevast kuldsete ahelatega alla. Ja me võime mõelda, et see on tegelikult, see on siis nüüd Hera kuldsetes ahelates. Et see on mõnes mõttes selline sümboolne või metafooriline kirjeldus sellest, mis toimub nagu peres. Et mees ja naine on nii nagu Zeus ja Hera. Ja et naine on tänase päevani, suhteliselt tänase päevani siiski nagu materiaalselt ära rippuv Zeusist ja on kuldset ahelatega tema küll kaheldud. Tänapäeval on muidugi õnneks läinud asi sinnamaale, et naised on saanud nagu natuke iseseisvamaks, aga vanasti veel, ütleme, 30 aastat tagasi või need asja, siis oli see ikkagi päris keeruline. Et kui naine tahtis lapsi saada, siis oli tal vaja meest enda kõrvale, sest üksinda
vanas maailmas ei saanud hakkama. Ja sealt on mõnes mõttes siis selline bioloogiline vastuolu nagu mehe ja naise vahel nagu sisse kirjutatud. Et mehed tahavad ühte asja ja naised teist asja. Mehed reeglina lapsena ei unista lastest. Võibolla nad unistavad järglastest ja oma soo jätkamisest ja edasi, aga naised väga sageli juba unistavad ka ikkagi lastest ja emaks olemisest. Et siin on nagu see teine pool. Ja naise funktsioon peres on teistsugune kui mehe funktsioon. Naise ja mehe printsiibid, sellised tegevusprintsiibid on natukene erinevad. Ja siin ma pean silmas nüüd seda, et me ei pea väga selgelt vastandama naine ja mees. Need ei ole kaks sellist eraldi väga selgelt määratletud ühikut. Vaid tegelikult on see nagu mingi telg. Me kõik paikneme sellel teljel kuskil mingites asjades. Mingites asjades olen ma naiselikum ja mingites asjades olen ma mehelikum ja täpselt samuti minu naine võib olla mingites asjades palju mehelikum kui näiteks mina. Aga mingites asjades on ta kindlasti naiselikum. Ja naise funktsioon on luua nagu keskkond, anda õhkkond. Mehe funktsioon on tagada kord. Ja siin ongi see probleem, et kui naine loob selle keskkonna, sünnitamiseks on seda vajalik, laps hakkab kasvama ema kõhus, see on juba keskkond, mida naine nagu pakub. Ja sealt tuleb ka siis see naise eriline rolli, sest mees ei saa õnneks veel ka tänapäevast abivahendetega nagu ikkagi selle sünnitamisega hakkama, et naisel on täiesti erinev koht. Naine on midagi palju rohkemat, nii nagu ära William Golding, kirjanik, inglise kirjanik, kärbeste jumal, kes on lugenud, on tema kirjutatud. Tema on öelnud selle kohta niimoodi, et naiste soov võrdsuse järgi on natukene rumal, sest naised on midagi palju enamat kui mehed. Ja saavad alati olema. Ükskõik, kuidas me neid ka ei kohtleks. Ja tõesti, me mehed kohtleme naise sageli halvasti. Aga põhimõte on ikkagi see, et naine mitmekordistab kõike, mida tal antakse. Naine, kui tal anda spermat, siis naine annab sellest, teeb sellest lapse. Kui tal anda maja, siis ta teeb sellest kodu. Kui talle tuua toiduained, siis teeb ta maitsva roa. Et naine suudab kõike, annab talle naeratuse ja ta annab sulle südame. Ja sellepärast pead mehed olema väga ettevaatlikud, et nad ei ärritaks naisi, sest kui annab natukene jama, siis saad tunnide viisi vastu. Aga see vastuolu toob kaasa selle, et tegelikult on olemas väga palju viise, kuidas üks mees saab naist ärritada. Täpselt samuti nagu naine saab meest ärritada. Esimene asja on muidugi see, et kui mees räägib, kui mees valetab, siis see ärritab. Aga teine on see, kui mees räägib tõtt. Pruugib vaid naisel midagi küsida, mida ta ei taha täpselt vastust kuulda ja mees hakkab seletama, siis tuleb see pahandus. Ja nii edasi. Mees ei räägi, räägib liiga palju. Me kõik nii naised kui mehed, me peame mõnes mõttes kõndima nagu sellise teatava sellise noatera peal. Ja tegelikult me võime vaadata seda, et kui alguses peale on laps ja ema nagu tihedalt koos ja isa roll on tuua sisse muutus. Isa roll on natukene lõhkuda seda ema ja lapse ühtsust. Isa roll on öelda, et ei, sina oled juba suur, sina lähed nüüd oma voodisse magama. Mina magan edaspidi emaga. Ja laps võib öelda, et see ei ole õiglane. Vaata, kui suur sina oled, vaata, kui väike mina olen. Miks mina hakkan üksinda magama? Aga teie võite koos magada. Aga see on, nii on see seatud, et igal ühel on oma koht elus, oma roll. Ja selline vastandumine meeste ja naiste vahel on mõnes mõttes osa kultuurist. Ja
tänapäeval oleme me jõudnud aega, kus kohas see meeste machotamine on nagu liig ja mõnes mõttes tõmmatakse seda tagasi. Mehed ei tohi olla enam nii mehed, kui nad vanaste olid. Ja naistel ei ole ka kombeks olla nii naiselik ja edasi, sest seda, sellele vaatakse ka samamoodi nagu kehvasti. Ehk et me seda telge, mehe ja naise siukest telge, seda teeme nagu lühemaks. Lõigume nagu otsast juppa ära. Ja see ei muuda asju olemust. Kõik asjad, hea ja halb, me määratleme neid asju läbi teise. Meest me saame määratleda läbi selle, et ta ei ole naine. Naist läbi selle, et ta ei ole mees. Hea on see, mis ei ole halb. Halb on see, mis ei ole hea. Ehk et nad on oma vahel seotud. Ja kui me ühte otsa ära lõikame, siis selle poolest ei jää nagu see telg olemata. Me teeme selle telje, selle keppi natuke lühemaks, aga põhimõtteliselt kuskil otsas jäävad ikkagi halvad asjad nagu kehtima. Ja siin tuleb siis see, et praegu me oleme jõudnud olukorda, kus koos mõnes mõttes mees olemine ja ka naine olemine, me seda nagu ei väärtusta eraldi. Me ei õpeta, me vastu pidi lastada ja üritatakse õpetada seda, et kõik on nagu tähtsad ja ärme sellest soovärgist räägi ja ärme suru peale ja lastele sugu ja nedasi. On mingisugune uskumus, et ops ja laps tütrukust saab naine ja poisist saab mees ja nedasi. See ei käi nii lihtsalt. Sooroll on midagi, mida me peame õppima. Praegu on see tegelikult see õpetamine, see juhendamine ja kaasaaitamine sellele täiesti tuksi keeratud. Sest seda mitte ainult ühiskonnas, aga seda ka kodudes igal pool, kui ema kasvatab üksinda poega ja sõbrannaga kohvi joob ja arutab maailma asja ja räägib sõbrannaga, et ma ei saa aru, et mehed on kõik ühed igavased tõhud ja tõprad, nendest ei ole mingit kasu. Mida peab mõtlema see väike poiss, kes on seal kõrval ja kuuleb seda? Tema tahab ju ka saada meheks. Kuidas moodi julgeb ta üldse naistega suhelda ja kokku saada, kui on teada, et igasuguste selliste lähen suudlema ja selles põidakse panna vangi. Ja need asi. Ehk et see, mida me tänapäeval teeme, et me õpetame, kuidas moodi seksuaal käituda, see ei ole soorollide õpetamine. See ei ole meheks või naiseks õpetamine. See on midagi hoopis teist. Nii. Ja nüüd ma läheksin nagu kasvatuse juurde. Kasvatuses on meil kõigil teada, et on olemas põhimõtteliselt 6 baasemotsiooni. Ja millegi pärast kasvatuses kasutame ainult 2. Et me teame, et näo ilmikute järgi on need emotsioonid nagu võetud, et on erinevad näo ilmed, mida me saame selgelt eristada, aga kasutada tohib ainult õnneliku või üllatust äärmisel juhul. Vahel kasutame ka hirmutamist, näiteks me paneme suitsu nende karpide peale kirjad, et suitsetame ne tapab ja edasi. Mis on hirmutamine? Aga põhimõtteliselt me üritame inimesi hoida nagu eemal kurbusest, hoida eemale sellisest vihast ja asjadest. Need on kõik väga vajalikud asjad. Me oleme nendest, me oleme loomariigist pärit, need on olemas meis. Me peaksime mõistma, mis asja on kurbus või mis asja on viha. Ja need tunded on väga kehalised ja viha ei ole baastunne. Me peaksime aru saama, kus kohas tekib meie viha. Mille pärast me hakkame kedagi karistama? Et viha tuleb abitusest või hirmust. Kui te näiteks olete lapsele seletanud keemi ülesannet, 5 korda olete seletanud, ise saate juba aru, kuidas muud see asi käib, aga laps ikka ei saa aru. Siis läheb isa tihti peale närvi sellest, et kuidas see niimoodi on, kas sa oled lõll või ja nii edasi hakkab pihta alandamine ja maha tegemine. Ehk et me läheme õpetamisel nagu kuidagi mingisse teise rolli.
Ja siin on nagu see, et põhimõtteliselt kevades on minu mõelest väga hästi ära toodud Oskar Lutsu kevades, et on kaks sellist õpetamise viisi. On kuri ja hirmutav julkjüri ja on toetav ja aitav õpetaja Laur. Ja isa võib olla väga erinevalt, aga isa roll ongi nõuda, õpetada, juhendada, luua muutust, tuua muutus kaasa, sest muidu ema oleks nagu lõpuni hea ja armastav, aga me ei saa ainult armastada. Armastus me määratleme ka läbi selle, et see ei ole vihkamine. Ja kus maalt läheb üle pai, me teeme kellegile pai, pai, tugevamani pai, tugevamani pai, tugevamani pai, kas sa said oma paist aru ja nädasi. Ehk et see läheb, kus on need piirid? Ja karistused ei ole kasvatus. Kasvatus on eesmärk on avardada mõtlemist, avardada arusaamist maailmast. Herned ei ole võimalik kasvatada. Parim, mida me hernestega teha saame, on vahelt harida. Kui me hakkame herneid kasvatama, siis me tõmbame nad maasest välja. Ja karistus on midagi, mis on rohkem vajalik karistajale. See on selleks, et kehtestada oma õigus. Minu, meie, meil riigina on õigus. Meil õpetajatel on õigus. Minul isana on õigus ja nädasi. Ja siin on ka nüüd paradoks, et ühes küljest on seda reeglistikku väga vaja. Meil peaks olema natukene rohkem mingeid juhised, aga kui me nende juhistega läheme liiale, siis me loome uue keskkonna. Me loome uue selle printsiibi, et kõik on nagu väga ära reguleeritud. Ja sellisel juhul reeglid väldivad oma peaga mõtlemist. Selleks me teemegi reeglid, me peaks mõtlema. Kui me paneme piirkiiruse 90 km tunnis, siis on kõigele selge, et 90 km tunnis võib sõita. Kui on 40, siis on 40. Et me jumala pärast hakkaks oma peaga mõtlema. Päris vanasti, kui oli 10 käsku, siis oli inimestel nagu mõtlemisvõimalust. Aga praegu meil on kõik ära reguleeritud. Me oleme teinud mingisuguse sellise norm ühiskonna ja me elame selles norm ühiskonnas ja meie käitumisvabadus on natukene nagu piiratud. Ehk et me, kui me loome seda toetavat õhkonda, siis me just nagu väldime tülisid. Aga need tülid me surume tegelikult lihtsalt sügavamale. Ja need probleemid tulevad uuesti tagasi. Psühhoanalüüsis öeldakse meile selle kohta, et see, mida me välja surume, see tõuseb uuesti pinnale. Et return of repressed on see inglise keeles. Et see, mis me kõrvale terume, see tõuseb tagasi. Kui me üritame nagu kõrvale suruda seda sugude mõistet, siis kuskilt otsast tuleb see tagasi ja mingil teisel ja võib-olla natukene muundunud moel. Ja siin ongi see, et me tänapäeval üritame mõnes mõttes nagu seda soorollide kärpimisega ja õpetamise ja armastuse suurendamisega. Mõnes mõttes me üritame seda isa printsiipi nagu kokku keerata, kokku suruda. Ja minu meelest me teeme seda sama, mida tegi omal ajal Kreeka jumalad. Et Heera võitis võimu ja kõik jäi nagu seisma. Armastust on igal pool, aga midagi ei toimunud. Et me riskime sellega, et me paneme maailma nagu seisma, sest me hakkame jõudma sinna, kus kohas me oleme jõudmas demokraatia diktatuuri. Kõik asjad tuleb demokraatlikult ära otsustada, aga me ei jõua kokkuleppelena. Meid on nii palju, me ei suuda kokkuleppele jõuda. Kellegi ei tohi enam valvasti öelda, mingi piire ei tohi panna, õpetaja ei tohi karistada, õpetaja peab õpetama halbu indeid ei tohi panna, halvade inete eest saab õpetaja karistada ja nii edasi, nii edasi. See on selline probleemide rägastik, mis tahes tahtmata hakkab tekkema. Ja siin on siis järgmine, et kus on lahendus. Et
esimene lahendusasi on asjast rääkida. Aga ma hoiatan, rääkimine ei ole alati lahendus. Rääkimine võib teinekord viia tülini. Sest kui meil on mingid emotsionaalsed hoiakud, siis rääkimine teeb ainult asja hullemaks. Kui me oleme praegu mingi emotsiooni sees, siis ei tasu hakata rääkima. Sest me võimendame, rääkides me nagu võimendame oma tundeid. Ja eriti keeruline on see näiteks ka meestega või lastega. Me arvan, et me peaksime 10-12 aastase lapsega rääkima. 10-12 aastane laps, tal on normaalne vastus, ongi normaalne. Kuidas sul läheb? Normaalselt. Kui me sunnime teda rohkem rääkima, siis me hakkame teda juba kuhugi suruma. Ta ei taha rääkida teatud asjadest, tal on tekinud loomulikud barjäärid, näiteks seksuaalsusest rääkimisel, ta ei taha ema ja isa hakata rääkima seksist. Me ei taha keegi, meil tunneme ise ka ebamugavust oma väikeste lastega, kui on mingisugune väga seksuaalne pilt, vahetame kanali kähku ära sellepärast, et kuidagi ebamugav on. Aga ei, koolis peaks nagu lastele seda kõik õpetama. See on normaalne barjäär, mida on väga vaja. Ja me peame meeles pidama seda, et igal ühel meist on oma roll ja vastutus selles ühiskonnas. Me ei saa mehi ega naisi halvemaks teha. Me saame ainult koos eksisteerida, olla ühe perena. Oma vastuolude ja oma kriisidega. Et see oleks see, mida ma tahtsin täna öelda. Aitäh! Nii, aitäh sulle Endel. Kas siin viibijatel küsimusi on tekkinud? Yes, super! Nii, aitäh. Suur aitäh Endel, väga hariv, et me kohe tunnetame, kes me oleme ja mis me oleme. Aga vaata, mul see slaidi lõpus oli, et õpetaja ütleb, et sa pead õppima. Et me oleme selle 35 aasta jooksul kogenud seda, et me väga palju räägime laste õigustest ja hoopis vähem räägime me lapse kohustustest. Et see on moment võib-olla natukene valgustada. Ma olen sellega täiesti nõus, et iga õigus annab ka teatava kohustuse ja kohustus annab ka teatavad õigused. Aga ja kui me anname lapsele nagu õigused, aga ei anna kohustusi, siis ongi see nii-öelda armastav ja ülearmastav keskkond. Selleks, et hakkama saada maailmas, me peame lapses saati kogema ebaõiglust. Me peame lapses saati õppima enda eest seisma ja maailmaga toime tulema. Probleeme on vaja, et neid lahendada. Kui me elame ilma probleemideta, siis me ei õpigi lahendama oma asja. Ja seda on lapses saadik vaja. On vaja kogeda, et on olemas teatud reaalsusprintsiip. Ja reaalsusprintsiidi pulka käib ka see kohustus. Aitäh! Ma tean, et kui ma pöördusin teie poole palvega teha see ettekanne, siis olid te juba ennatlikult mõtlesid, et oi-oi, mina võin öelda midagi sellist, mis kõigile ei meeldi. Aga me leiame Lastekaitse Liidus ka, et sõna on vaba, ehk siis ongi erinevad arvamised. Aga ma usun, et meie väärtusruum ja hoiakud on kõik sama. Et suur aitäh selle ettekande eest. Minu meelest see haakus meie päeva täna väga kenasti, tuues lisaks statistikale tegelikult ka selgituse, et miks on meie ühiskonnas nendel kasvatusmeetodite hoiakutel ära löö või laps räägib siis, kui kana pissib ja mis see väike laks ikka teeb ja miks on nii raske nendel hoiakutel muutuda. Miks ikka statistika näitab, et üle 40% täiskasvanutest arvab, et last füüsiliselt karistada mingis olukorras on lubatud.
ometigi täiskasvanute suhtes füüsilist karistust leiavad poole vähem täiskasvanud, et see on okei. Ehk siis aastakümneid koos teiega me seda hoiakut püüame muuta. Kas saalis on veel küsimusi tekkinud kellegile? Ei ole. Siis minul on üks küsimus, sest meil on veel hetkel aega. Meie avasõnad ja tervitussõnad olid lühidad. Et ma küsin, kuulates teie ettekannet ja saades aru, et jaa, isa, ema roll on oluline, see võrdusmärk nende vahel on oluline, nende suhte kõrvuti hoidmine, aga meil on palju üksikvanemaid. Ma ei ütle üksik emasid, sest on nii emasid kui isasid. Et, ja on palju vanemaid, kellel puudub see turvavõrk, kellel puudub tema enda ema, isa, kes ongi päris üksi. Et kuidas siis, kui mina üksikvanemana annan endast oma parima, aga mul on väga keeruline seda tasakaalu hoida, mul on väga keeruline oma tassi täis hoida. Kuidas ma suudan siis, millist nõude mulle annate, et ma kasvataksin üles ühe või mitu last, kes oleksid tasakaalus, kui ma olen üksi? Oi, see on väga keeruline küsimus. Ja ma arvan, et see ongi jällegi üks asi, mida, millel ei ole nagu võimalik nõu anda. Sest see on väga raske probleem ja seal on miljoneid probleeme, mida tuleb iga päev lahendada. Ja aja jooksul need probleemid muutuvad, teisenevad ja kogu aeg jälle tulevad uued lahendused ja uued võimalused. Aga et siis on vaja nagu otsida abi, kui enam tõesti ise hakkama ei saa. See on nagu see, mida ma oskaks nagu öelda, aga et mingit võluvitsa ei ole. See on väga raske üksik vanem olla. Isegi koos abikaasaga on näiteks minul kui mehel väga keeruline lapsi kasvatada, aga ma kujutan ette, et ilma teist üksik vanemana see on, jah. Aga te andsite nõu, et ärge jääge oma murega üksi. See ongi põhiline. Ikka alati on keegi kuskil. Aga suur aitäh teile selle sissejuhatava täienduse eest ja me täname teid. Aitäh.